This morning, I spoke to a ex-monk. He practiced and he has happiness and calmness. I also feel the same. We practice. Once you have concentration, you have happiness arising automatically without you doing anything. Has any one of you experienced that? Raise your hand. You have experienced the initial taste of cultivating calmness and happiness. The happiness arises by itself. The happiness and fun are different things. If you cultivate meditation and you have happiness, when you have happiness and then you cultivate wisdom to study about the body and mind is fun. Luangpu Man composed a poem about contemplating the body as visiting the cave. Sightseeing the cave is fun. He contemplated the body as fun. I don't contemplate the body. I contemplate the mind. I see the mind as fun. The things that I have not seen and experienced, I have seen and experienced and understand is fun. Each day we get new lessons all the time, which we have never received before. When we know how to practice, we don't want to mess with others because we are happy by ourselves. We don't need to struggle to find various things. We don't need to go watch movies and listen to music. We don't need to go watch circus, acrobatics, and sports and other things. I don't waste my time like that. I use my time to study my body and mind. Each day I see the different forms of defilements trying to trick the mind. We are aware of some, we are not aware of some. If you cannot fight the defilements, then have the intention to fight it one day. It's like playing a game with the defilements. It's fun. It's not something to lose hope. Now, many people develop practice and they feel that it is exhausting. They feel exhausted from the practice, so they are exhausted all the time. You need to endure and be patient. You need to keep doing, like breathing, putto, or walking meditation. Just do it. It's difficult at the start, but after you know how to do, it's fun. It's full of happiness. Work, you have to have headache to solve. If you cannot solve the work, then come back to the meditation object. Once your mind is calm, wisdom will arise and you will be able to fix the worldly issues. I've seen this for a long time, since the first day when I first see Luangpu Dun in the 6th of February 2525 BCE. Luangpu Dun taught me very simply, but it's difficult to do. He said to me, practice is not difficult, it's only difficult for those who practice. You have read many books, now read your own mind. Do you understand? He asked me. I was excited, so I said yes. But after I got on the train to come to Korat, to come back to Bangkok via Korat, once the train started to move, I started to panic. He told me to read the mind, but I don't know where the mind is. Where is the mind? What to study, what to read the mind with, and read for what purpose? I didn't know, and so I was panicked.
And at the time, I didn't try to reason. I couldn't think. So I tried to sit meditation, breathe input, breathe out. Other people can use other meditation object, but I used breathing meditation, Putto, input, breathe out 20 times. The mind become concentrated. And it was in a empty state for a while. Once it came out, it has wisdom. At first, I didn't know how to read the mind. But after I came out from the meditation, I had the insight that the mind must be within the body. The mind is not outside but within the body. So I had this insight. It's like a wisdom. And I had the intention that when I practice, the mind will be within the body. It will not be beyond the body. In the past, when I meditated, I see various beings, including celestial beings. I see thoughts of other people. At the time, I felt that it was useless because you are sending your mind outside. But to study the mind is to let your mind be within yourself. The body is like the house of the mind. The mind is the owner of the house, and the body is the house, and the house is the place where the mind resides. If you cannot find the mind, if you cannot find the owner of the house, you go wait outside the house, and one day you will see the owner of the house. So I did meditation, and it gave me this insight on the next steps. And then next step, I contemplated that the mind must be within the body, and then I tried to find where is the mind with exactly within the body. That's the second problem. So what did I do? I didn't think because no matter how much you think, you will not see the truth. Dhamma is to see. So how to find the mind within the body? I cultivated meditation again, and I used the concentrated mind to look at the hair. Is the mind within the hair? The hair disappeared. The mind is not within the hair. Is the mind in the skin, the scalp? No. The scalp disappear. I see the scalp. I look at the scalp disappear. I keep looking every part of the body, it all disappeared. The mind is within the body, but the mind is not in a specific part of the body. That's the second insight I got. So when you practice and you are stuck, don't be panicked. Cultivate calmness. Cultivate calmness meditation. Once you have calmness, it's easy for wisdom to arise. The first calmness gave me the insight that the mind must be within the body, but I could not find it. So I look at the body part by part, and I see part by part of the body disappear, and there's no mind within it. So I came to the second conclusion that the mind is within the body, but not in any specific part of the body. Is it strange? The mind is within the body, but it's not in a specific part. So I kept finding the mind. Is the mind within the feelings? If you make the mind happy, it's easy. When you practice, you want to be happy, you cultivate meditation, and the mind becomes happy. You keep observing the happiness. The happiness disappear, it becomes equanimity, and the happiness disappear, and there's no mind. Or is the mind within suffering? I did not know how to make the mind suffer, so I sat very still, not moving a single part. So pain arises. I look at the pain arising.
the pain disappear. There's still no mind in the pain. The mind is within the body, is not in a specific part of the body, is not in the feelings, sensations of the body. So I contemplated further, or is the mind in the thoughts? When I when I try to think about mantra, Putto, Susuto, Karuna, Mahanovo. The Buddha, the pure one, has the compassion like an ocean. This is what the verse that I like is a verse to praise the Buddha. The Buddha, pure one, he has the compassion like the oceans. When I chanted Putto Susuto, I see the mind, the thoughts of mind. I did not look at the words. This is different. If we focus on the words that we think, if we think about the meaning of the words, you will not understand. But at the time I see the the streams of thoughts arising from the chest, the streams of thoughts arising, the mind thought. So if it thinks Putto Susuto is not important, you can think about anything, the streams of thoughts arise. So when the mind sees these streams of thoughts, it arises, the mind sees the streams of thoughts disappear. When you know there's no thoughts, when you think there's no mindfulness. So when the streams of thoughts disappear, the mind became stable in observing. This is a principle. We cannot find the mind elsewhere, but if we see the natural phenomena as it is without intervening, then the mind will automatically be a stable observer. To observe the mind, you need to have first meditation. Once the mind has meditation, when and other things move, you will be mindful of it. So this is important to have the mind as a stable observer, to be mindful of the phenomena that are arising, the phenomenon that arise most frequently is the mind wandering to thinking. I grasp at this principle because I try to think intentionally, and after the mind observes the thinking mind, the mind became the observing mind, and the thinking mind disappear. Once you can see this, you separate out the thinking and the observing mind, and that's the only observing mind is stable. So I found the mind, I found the observing mind. The mind is within the body, but not in a specific part of the body. The mind is not in the sensation. The mind is not in the mental fabrications or the thoughts, the good and bad thoughts. The mind is a different natural phenomena that does the duty of knowing the realities. The most common state of mind is the thinking of mind, the thinking mind. So the purpose of the calmness meditation is not for calmness. Calmness is just a bonus. It's like a toy. It's better than a wandering mind. Is you use the mindfulness to see the truth. Vipassana is to see the truth of the natural states. The we need to use the natural phenomena. We cannot use the content of the thoughts. So when I knew how to cultivate wisdom, I
saw is because I saw the streams of thoughts arising and it cut away the streams of thoughts. The knowing mind, the mind and the mental factors are the things that are inherent in each other. The mental factors are the fabrications, the perception, the sensation. These are the factors that come to compose with the mind. The mind itself is just the state of knowing, but once the mental factors come to combine with the mind, it becomes the happy mind or the sad mind or the defiled mind. You will see that the mind is changing all the time, but in truth, the mind is just the knowing state of mind. The object here is not the object here is the the things the things that are being observed while the mind is the subject. But for the most people, the object and the subject are combined. They cannot separate it. They, they think that the mind is suffering and is sad. But if you can separate out the mental factors and the mind, you will see that the mind is a stable observer. If the mind is not yet a stable mental observer, you still not have progress on the vipassana. The, the masters of old call this the knowing mind, while the mind of the lay people are not just the knowing mind, it's the thinking mind, fabricating mind, various minds, chaotic mind, so you cannot see the real mind. So you need to observe the mind, have a meditation object, and keep observing the natural phenomena. The natural phenomena that arise most frequently is the thinking mind, the, the wandering mind. The wandering mind that is most often occurring is the thinking mind. So that's why the masters emphasize about being aware of the thinking mind. Like Luangpu Tin, he moved his hand. He did not move his hand for calmness. He did not move his hand for stillness. He moved his hand to awaken the knowing mind. When you move your hand, you see the body move. The is a natural phenomena. The defilements are phenomena. Luangpo Tian used the body. He moved and he is aware. When the mind when the mind is fixated, that is calmness meditation. When the mind wander into the thought about the next step of the hand movements, it stop thinking about, it stop observing the body, but it went into the realm of thoughts. So you have to be aware of the thoughts. This is what Luangpo Tian taught. He, he taught to move the body, to awaken the knowing mind, to be aware of the moving body and the moving mind. Luangpo Kam Kien is the disciple of Luangpo Tian. He, Luangpo Kam Kien, he is kind to me. When he first met me, he was in Chulalongkorn Hospital. I went to visit him. He saw me and he said, "It can go on, it can go on." His meaning is the religion can go on. The religion has someone to inherit the mindfulness movement. Meditation alone, calmness meditation alone is not sufficient for Buddhism. Any ascetic can do calmness meditation, but vipassana require mindfulness.
development until you see the truth of the body and mind. But most people, they don't want mindfulness. They only want calmness. So they don't get the core principle of the practice. They only get the tree bark. The core of the practice is mindfulness. That's why it is called satipatthana. Have you ever heard of samatipatthana? No, you only heard of satipatthana, the foundations of mindfulness. So the mindfulness is to see the truth of the body and mind, that the physical matter is the body, walking, sitting, breathing in, breathing out, moving, being still, stretching, and move, leaning left and right. The body moves, the mind is aware. Luangpu Tian move the hand, not to fixate on the hand, not to think about the hand, but to be aware of the hand. That's the core. Few people can do this because they cannot grasp at the core of the teaching. They only grasp at the tree bark about the different steps of the hand movement. The purpose of the hand movement is to cultivate meditation, to see the body move and the body being still, the seeing the movement and the stillness of the body, to be aware, keep being aware, not doesn't have to be still. When the body moves, be aware. Simply just observe the body movement, be aware. In the future, you don't have to intend to be aware. With sufficient practice, the mindfulness automatically arises when the body moves. When you see the enemy coming in, you cannot be aware of the anger. But when you clench your fist, you move your hand, but you have seen the hand movement, mindfulness arise. You almost went to punch someone, you raise your hand. So you change the fist to a shake hand. In the past, forgive me, let's be friends. This is mindfulness. If we are aware of the hand movements, when the body moves, the mind or the mindfulness also arises by itself. The mind is the same. The mind, the most occurrence of the mind is wandering mind, the delusion mind. Before we are angry, we between thinking mind, angry mind, the mind has to wander mind. So the wandering mind is the mother of all the defilements. But so if you practice and you want to fight the big boss, then you be aware of the delusional mind. When the mind wander to think about this and that, be aware, or the mind is wandering into the wrath, be aware. The the mind is with the object, be aware. In the future, when the mind moves, the body moves, you are aware. When you see the mind movement, the mind, once you see the mind moves, the mind moving will disappear. Then the knowing mind will arise. Keep doing this, and then the wisdom will arise. At first, when you see the body move, you you see it with your mind. You see the body move. You feel that it is moving. Afterwards, so at first you only see this, but afterwards you start to see that it is not self. It is like an object, like a tree trunk. This is when you achieve vipassana. You don't see the the name of the objects, but you see the you see that
It is non-self, it's just matter. This is the higher form of wisdom. If you only see the hand move, then the mind becomes calm. You only get calmness meditation. But if you see the three characteristics, if you have the observing mind and you see the three characteristics, then you are doing vipassana. It's different. Mindfulness at first gives you mindfulness, but after you are mindful of the body and mind changing without intervening, you only know with the stable mind, neutral mind. Afterwards, wisdom will arise. If you see without intervening, then that is meditation. If you intervene, then there is no meditation yet. But once you see without intervening, the mind thinking you are aware, the knowing mind arise. The knowing mind is, it has the right meditation. Now, if you practice and you have right meditation leads to right wisdom. Right meditation is the close prerequisite for the wisdom. When you go to vipassana course but you don't have right meditation, then it's only vipassana in name. You cannot eradicate defilements. To eradicate defilements, you need to have the right meditation. Right meditation arises because you cultivate right mindfulness. Right mindfulness is the foundation of the full right meditation. Right meditation is the foundation of vipassana. So, right meditation is the factor that will cause the right wisdom or right jhana, right wisdom to arise. Dhamma will arise step by step. If you don't know how to do right mindfulness, you will not get Dhamma. You will not get the good realm. You will go to the bad realm. Once you have mindfulness, the foundations of the mindfulness and the foundations of mindfulness is different. Mindfulness is to be aware of what you do. You want to go make donations or help the people inflicted by the flooding, that is just mindfulness. But foundations of mindfulness is to be aware of the body and mind, not outside action. If the mindfulness is aware of the things outside, then it is not right meditation, it's not right mindfulness, as it does not lead to nirvana. So you need to first have mindfulness, you need to have the moral precepts, you need to practice right mindfulness every day, have a meditation object and observe the mind. If you cannot observe the mind, then make the mind calm. Then you do calmness meditation. If you are aware of the breath, in the scriptures it speak a lot. You see the breath go to the tummy and then it comes out. The mind becomes fixated on the wind. In the past, I did it like that, but it's problematic. The more I practice, see the wind moving in and out at the tip of the nose. There is no need to follow it throughout. If you want to take the shortcut, see the wind going in and out between the nostrils. If you cannot see this, then look at the inside the nasal part of the nose. When when you breathe, the wind will go to the nasal area. When you breathe out, the wind will touch. When you breathe in, the air is cool. When you breathe out, the air is warm.
Try doing it. Just be aware of the nasal area. See the wind move in and move out. Try and observe. You will see that the air going in is colder than the air coming out. Stop here. Observe that once we observe the breath, the mind became calmer. Can you feel it? The whole room at first was not calm. It became calmer. It became more concentrated on your body. When you do meditation, be aware. See that the wind touches on the nasal area. If you are aware quickly, then the moment it passed the nostril, you can see it. If not, then see when it touched the nasal area. The air going in is colder than the air coming out. Keep being aware. If you are aware, the mind is in one object. You will get the concentrated mind, the calmness mind. This can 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 this be elevated to wisdom? Yes. You will see the impermanence of the fire element. When the air goes in, there are few fire element. When the air comes out, it has more fire element. So the fire element is changing. This is element meditation. Can you see how fun meditation is? It can be interswept all the time. If you have mastered the ninja skill, anything can be a weapon. Like Dhamma practice, if you understand the core of the practice, everything in the body and mind can be used as a weapon to kill the defilements. Try practice again, breathe. Can you see the wind, the air? Don't fixate on the air. See the air coming into contact with the nostrils, the nasal area. Can you see that the air going in is colder than the air coming out? Most of you use breathing, can use breathing to do calmness meditation, because once you started, the mind became calm. Go practice. Once you want to cultivate wisdom, look at the fire element changing, low and high intensity. Keep observing the wind coming in and out. It's not he, me, she, it. Fire element, high and low intensity. The wind comprised of the fire element in itself. The incoming wind has low fire element, but once it mixes with the higher fire element in the body, it comes up with the higher fire element. The elements are ever changing. This is vipassana. You can use the elements as the object of meditation. Normally, I don't teach this because it's more difficult. But now most of you are diligent in your practice. You have more mental strength, so I can teach you more refined state of practice like the elements, contemplation. Keep observing. You will see that the body is not self, it's not yours. It's like a bag. It has wind coming in. There's
hotness inside, air going out. The body moves. It's not self, it's not yours. When when I teach observe the mind, people think that I only know how to observe the mind, but actually I have played with almost all the different types of meditation. Once we have practiced enough, we got the stable mind. Why is it stable? Because it does not flow into the wind. The mind sees the wind moving. The mind is not stuck with the fire element, but it can see the fire element moves. We see the object without grasping at the object. That is when the mind is considered a stable knowing mind. Like when you are thinking, the mind is aware of the thinking mind. The mind becomes a stable observer. You see the elements changing, the wind coming in, coming out. You see it often. You see it often. You will get calmness meditation. And if you see that the body is composed of the elements, it's just matter, it's not self, it's not people, it's not human, it's not animals, it's not mind, it's just elements flowing in, flowing out all the time. The elements are impermanent, changing. Five elements are changing, colder, warmer. This is wisdom cultivation. You see the three characteristics of the body. Breathing, see the three characteristics of the elements composing the body. You see the three characteristics: impermanent, suffering, and non-self. This is vipassana. When you see the wind and the body without the three characteristics, you see it as it is. That is calmness meditation. Now, once you get meditation upgrade to wisdom, see that the phenomenon does not only have the phenomenon, but it has the common characteristics of the three characteristics underneath. The mindfulness is aware in that phenomenon. Right meditation arise, right wisdom arise. You will see the three characteristics of all the phenomenon. This is important. Mindfulness is aware of the natural phenomena. Once you are aware of the natural phenomena, the mind becomes stable. Once you keep practicing, the stable of the knowing mind will arise. Right mindfulness will lead to right meditation. Right meditation will lead to right wisdom. Wisdom, you see the three characteristics. Mindfulness, see the body, see the breath, see the elements. This is seeing the phenomena. This gives you meditation. Once your meditation is stronger, wisdom will arise. You will see the three characteristics. You move, you see the movement. But if you think that this is my arm moving, this is not good. That's still thinking. But if you see the moving arm, just being aware without thoughts, just being aware, keep being aware, you will get meditation. Once you have meditation,
you will see that this is not self. It's just some elements moving. It's not you. When you, when Arahant monks are about to enter to Nibbana, there is a process. The Buddha entered the 8 jhanas and then the 9th jhana. Then he came out between the mental and the body states. He let go of everything, the knowing mind, and he achieved Nibbana. The later masters, they're not as good as the Buddha, so they don't go into the Nirodha Samabat, the 9th jhana. You move your body, move like this. I'll teach you something amazing. But don't be greedy. Touch your arm. Can you feel? At first, you will feel the temperature and the texture. Can you see that each part is not the same temperature or same hardness? Be aware. See it. Just keep being aware. After the mind fixate on the arm, be aware. And if the mind is aware enough, you will see that it's empty. In the end, it's just emptiness. It's emptiness. There is, but it's empty. Emptiness in Buddhism is not empty states, but there is, but it's just empty from self. You can feel it's empty, empty, empty from self, empty from identity. You will see, then it keeps expanding. The outside world is empty. There is, but it's empty. There is heart, but it's empty. The world exists, but it's empty. And the mind will come back to the mind. The mind is, but the mind is empty. The emptiness of Nibbana is not empty. There is everything, but it's empty from self. So there is no way for Nibbana to be full. Just listen, you cannot do it yet. I tell you as something for you to keep in mind in the future. Have you ever read Jit? The mind is the knowing mind of Luangpu Dun. Actually, he did not write it. He referred to the Supreme Patriarch of China in the past called Wei Lang or Huangpo. It was translated by Buddhatat Bhikkhu. And Luangpu Dun read the book, the whole book, and he said that this verse is important. No one explained what it means to have the oneness of the mind. The one mind is the mind of the Arahant monk. Most people, they read and they think that they understand, but they don't. The one mind, if you keep practicing and you know the one mind, you will realize that Luangpu Dun said is correct. The one mind does not have day and night, light or color. The one mind is empty. Everything that arises just is, but it's empty. It's empty.
Nibbana is extreme emptiness, but it's not empty. แล้วเวลาเราภาวนานะ And จิต when เข้า you ถึงสภาวะเนี้ย practice หลวง and ปู่ you ท่านสอนไว้ come into contact with this state of mind, ทั้งโลกนี้ว่าง the whole world is empty in front of you. ว่าง Many people, but it's empty ไม่มีวันเต็มว่างอันนี้ and it's never full. ค่อยๆเรียนไปนะ Keep ค่อยๆฝึก studying, เป็นลำดับ keep อย่า practicing อยู่ step ดี by ๆ step. ตรงนี้ยากนะเพราะ If ฝึ you ก want ได้ to practice here right away, ถ้า it's เรา not อยู่ประ possible. ถมต้นเงี้ยไม่ It's รู้ like วิ you ชา study ด็อกเตอร์ primary school, but you want to เรียน master ไปตาม the ลำดับ skill of แล้วก็ทำไป PhD. ก็ไม่ยากหรอก But if you study มี step ครั้ง by ครั้ง step, หนึ่งนะ it's not difficult to become ตั้ง a ลำดับ doctor. หนึ่งรักษาศีล 5 First step is to have ทุกวัน moral ภาวนา precept. รูปแบบ Secondly, you need to สัก practice 3 ชั่วโมงก็ดี formal แบ่ง practice เป็น each 5 day. วัน 3 hours เรา per จะ day ได้มี is แรง quite ให้ nice ทำรูปแบบ so ทำ that เย the อะ mind ๆ gets ทำในที่ mental ที่ strength. บ้าน ทำความสงบ When ให้จิ you ตมัน can เป็น use ที่ different practice ตอน if ไหน the จิตสงบ mind แล้วทำให้จิต is ตั้ง not มั่น calm, โด do ยการรู้ทันจิตที่ meditation, ตั้งมั่น calmness จิ meditation. ที่ Once ไหล the ไป mind มี is 2 อัน calm, อันนี้ 2 อันแล้วนะ อันที่ 1 the ฟุ้ first, งซ่าน ทำความส if ง the บ mind อันที่ is 2 พอมันสงบแล้ว scattered, then do มัน calmness เคลื่อนไปเรื่อย meditation. เรารู้ If ทัน there is จิต calmness ตั้งมั่น meditation and the อั mind นที่ starts to 3 move จะ away เกิด from ปัญญา calmness ถ้าจิตเราตั้ง awareness, มั่นแล้ว calmness นะ meditation, be เราจะรู้ aware. นิดหนึ่ง Then there's the knowing แทน mind. ที่ Once จะ the knowing รู้ส mind ภาวะ appear, ของรูปธรรม rather นาม than ธรรม ก็ just เห็น knowing ไตรลักษณ์ของรูปธรรม นามธรรม you และ then use it to ถ้า see วันไห the น เรา three เป็น characteristics ต้น of ทำ the สมถะ body อยู่ and mind. วันไหน If the จิ mind ต is ดีขึ้นมา scattered, ให้ then ใจ do รู้ เนื้อ calmness รู้ตัว meditation. If the รู้ mind รู้ is ตัว เนื้อรู้ตัวอย่างนี้ stable, นี่ที่สุดแล้ว วางที่ then สุด be แล้ว aware ไม่ of เป็น the อันต body รา and ย mind, but don't แค่รู้ just สึกตัว stick there. หลั That ง is จาก just นั้นน่ะ being เมื่อจิตรู้สึก aware. ตัว You แล้ว need อย่า to ไป be, เฉย ถ้ามัน you เฉยได้ cannot อาศัย be สัญญา be attached to พิจารณา ค calmness. วามเป็นอนิจจัง If it's too calm, then ให้ help พิจ to ารณากาย ให้ contemplate พิจาร the ณาที่ three มันเป็นดินน้ำลมไฟ characteristics ฟ้า of the ไม่เที่ยง body ไม่เที่ย and ง เป็นอ mind. นัตตา For ให้ the เห็น body, รู้ you กาย ให้ can รู้ also see the ให้ ugliness รู้ as จิตที่ well ทำ as งาน the อันนี้ three เป็น characteristics. แต่ But ถ้าจิตเราตั้ง to มั่น เฉ see ย the ๆ mind มัน is ก็ to ทำ see งาน the ได้ three รวด characteristics. เร็ว คล้าย ๆ ชาร์จแบต If the เอา mind ไป is ใช้งาน just นิ่ง still เฉย without seeing the ๆ ชาร์จ three แบตเต็มง่าย characteristics, then this ๆ is a waste of battery. It's like you charge the พอฟั battery ง to จะ the เข้า full, ใจ but มาก you ขึ้น don't use it to observe the three ดู ทำไป characteristics. เลย But if the mind ให้ is ตื่น fully รู้ ใน charged, รูปแบ you บ can use รู it ป to แบบ ทำ observe ให้ the ส three ภาวะ characteristics. ทำความ สง If บ you ทำให้จิตตั้งมั่น เจ so ริญ ปัญ have ญา moral ในรู precepts, ปแบบ เมื่อเจริญปัญญาในรู calmness ปแบบได้แล้ว ต่อ meditation, ไป cultivate the knowing งานที่ mind, 3 and เจ then ริญ know สติ ใน the ชีวิตประจำ three วัน อย่าป characteristics. ฏิบัติ อยู่ ตรงนี้ เพราะชีวิตส่วนใหญ่เราอยู่ข้างนอ And ก then after เรา the ก็เจ formal ริญสติใน practice, ชีวิต have ประจำวัน meant ตาเห็น have รูป awareness หู during ฟัง the เห็น ธรรม เห็น everyday สุข life รู้ ธรรม because this is where most of ได้ your ยิน life เสียง is. เกิดความเปลี่ยนแปล Be ง aware รู้ of ทัน the จมูก body ได้ and กลิ่น mind. ลิ้นกระทบรส กาย The กระทบสัมผัส ใจกระ when ทบ there อาร are มณ์ changes เกิด to ความ the เปลี่ยนแปลงที่จิต sixth sense มีส base, ติ รู้ทันไป there are changes. Be ตา หู aware. จมู Have ก ลิ้น กาย the ใจ knowing เดิน mind ทาง ร่างกาย arise. Let the สิ่ง sixth ที่เรา sense ทำ ก็คือ มี base สติ function normally เรา and ปรับ just สู่ be สติปัฏฐา aware. น Be aware of the เนี่ย เหมือน mind, ที่เณรสอนพระโพธิ like ละ ปิดทวาร like ทั้ง 5 เหลือท how วารใจอย่าง the เดียว monk, มีสติรู้ ทัน the กายใจ junior ตัวเอ monk, งไป taught เราก็จะปฏิบัติตาม the ต่อ ไป senior monk Potila ฝึ to กไป close เรื่อย all the ๆ senses ที่ and เทศน์ให้ observe ฟัง the ครั้งแรก mind. ยากไปไหม? Keep ครั้ง practicing แรก and จะ you ยา will ก get ขึ้น it. ง่าย Is ง่าย it จนยากขึ้น difficult? Today I teach from the easiest to the มี most ให้ไม่รู้ difficult. เรื่อง จนกระทั่งสับสน There are people who มี understand มี ธร to รมะ มี people หลา who ย ระ don't ดับ understand เข้า in ไม่ได้ this room. There are เร many ียนให้มันได้ levels แค่ of คลาส Dhamma. We did not มีตั้งแต่นักเรียนใหม่ we did จน not นักเรียนเก่า we สา put มารถ the ได้ new หมด students ไม่มี together ส่วน with ได้ the older students, พวกนี้ the ก็พุท assistant โธ teachers. พุทโธ พุทโธ เขา If I only teach หมดยุคแล้ว Putto Putto to the assistant teachers, then เนาะ it's เว not ลาฟัง right ธร for รมะ ส them. อนนะ ไม่ต้องรู้ทั้งหมดหรอกนะ When I teach you, you don't have to จุดที่เรายังไม่ understand เต็มพอ everything. ตรงนั้นแหละ Just จุดที่เราติดขัด understand
and what you are stuck on. When I teach you the broad picture because there are many generations, many levels of students from the ones with the weak faculties to the strong faculties.
Some people are แต่ไม่ได้ super weak มีอินทรีย์สูง to the point มี like พาลูก they มา don't เรียน have any แล้ว faculties, มาทำไม no มา faith, ส่งเสริม no dedication. They came because they came to โอ้ย drop ออกมา their ถวยเลยสวดมนต์ girlfriend, กัน boyfriend. ฟังยังไม่รู้เรื่องครับ They still don't understand มีเหมือนกัน anything. นะ มาส่งเสริ Some ม of ส่งลู them ก ลูกอยาก they สอน came to พ่อ drop พ่อ their ขับแท็ก child ซี่ ไปส่งแท็ก children. ซี่ นะ วันนั้นยอมเสียสละ Their father ขับแท็ก is ซี่ พาลูกมาเรียน is a cab driver, so he สอน drove สื่อ his สั่งสอน student, ลูกก็ his พ่อ children. ฟังโดยไม่ได้เจตนา ไม่ได้ตั้ง The ใจจะ father ฟัง came to listen พ่อ without ฟัง intending to พ่อเห็น listen to จิตดวงอา Dhamma, ทิตย์ไหลออกไปได้ and then he understood Dhamma. He is นั่นแส very ดงว่า good. พ่อเขามีของเก่าสะส So ม it มา means that ลู this กก็ cab รู้สึก driver ดี had นะ แต่ต้องฝึกไว้ก่อ old น practice บา from ง the ที past. สมาธิปัญญายังอ่อน But although ก็ the สะสม child ก็ has ฝึก a lot of faith, the พ่อเขา faculties are ได้ weak. ยิน ได้ฟัง The เนี่ย cab เป็นผู้ใหญ่ driver แล้ว had strong faculties, so ที่นี่ก็เหมือน only กัน teach a little and they พาแฟน understand. มา ทำ Here ให้ a lot แฟนเราเขาชอบธ of รรมะ เราก็เลยแกล้งทำเป็นชอบบ้าง มานั่ a ง lot ฟั of งด้วย people come to แต่ send เรา their จะ girlfriend, ไว้ก่อน boyfriend เดี๋ยววันหลัง because พา the ไปเข้าที่ girlfriend and boyfriend are into พ Dhamma, อ so ฟังไป they ปุ๊บ try to ดี also be interested and they พอ take มาถึง their ก็ girlfriend and ภาวนา สอน boyfriend เป็น here, ภาวนา but later on they can understand. Some ภรรยาก็ husband and wives สามี they ทำไงดี practice, เดี๋ยวจะตามไม่ทัน some of เมี them ยทำไงดี เดินช้า ๆ โง่ become เหรอ เฮ้ย โง่แล้ว concerned ชวนเมียให้ that เดินให้เร็วขึ้น that ชวน if เพื่อน their ให้ช้า husband ลง practice too quickly, they ต่าง cannot คนต่างทำ follow. บางคนเริ่มต้น So if ต่อ this เวลา happen, 10 the นาที husband เพื่อ shouldn't เมีย slow down, but keep เราก็ต้องดู progressing เมีย and then ต้องการ encourage ซึ่งกันและกัน his wife to ผู้ชา move ยที่แต่งงาน faster. มาส่วนใหญ่ต้องการเพื่อน ผู้หญิ Most งต้อง people, การแต่งงาน most นะ men ต้องการความมั่นคง ความต้องการไม่ men ได้ตรงกันนะ men marry because ผู้ they ชาย want กับ a ผู้หญิง friend. ต้องการไม่ตรง Women กันหรอก marry because they ต้อ want งดูกัน stability. เข้าใจซึ่งกันและกันเนี่ย So นั่น it's แหละ difficult ชวนกัน to ภาวนา สบาย so to ไม่ tune the นิดหนึ่ง practice. They เรา can อยากว่าหลวงพ่อสอนยาก invite สอน each ภาว other นา to สักนิดหนึ่ง practice. บาง Don't say ค that น I เป็น teach ห่วง too เมีย ไม่ได้ ให้เขา difficult. เข้าใจง่าย I need to teach for มา my เบอร์ 1 the students. Number 1, มีสติกับการเดิน I จงกร have มมากกว่า mindfulness of walking เพราะ meditation เพลิน more แล้ than วหลับ sitting บ่อย meditation ๆ because I like to sleep ระหว่างวัน during รู้กาย sitting สลับไป meditation. During the เค day, ย I'm เห็นจิต aware พุ่ง of ไป the หา body สิ่ง and ที่ตะวัน mind. ตก I see เห็น the สิ่งที่ mind พุ่งไปเอง ส่วน seeing ใหญ่เห็นจิต things ลอย drop ไป and คิ I ด see เห็นจิตจริง the ลอยไป body เกิดดับ going to เห็นความไม่ช get อ it. บ จิตที่ I หลุด see พ้ the น mind ไม่ thinking. มี I ตัวตน see เจริญ ปั dislike. ญญา I ได้ see รู้ว่า self. บางครั้ง I ความ cannot คิดนั้น cultivate ยัง wisdom. เป็น I จุดหมด think รั่ว ขอหลวงพ่อ in ชี้ front แจง ครับ I'm still a รั่ว ทั้งหม leaking ดเลย cup. นะ อย่า Everything รั่ you วเยอะ said ก็รั่ว is correct, รั่ว but นิด ๆ พอ don't let it leak too much. รั่วเยอะไปไม่รอดอะ Leaking too much is not อย่า good. บีบนะ Keep ที่เราติ practicing. ดอยู่ตอนเนี้ยคือการ The thing that you รัก are ษาจิต stuck อยู่อย่าง on เดียว is trying to เรา preserve สั the งเกต mind. ตัวเนี้ย Can you see? เรายังประคอง แต่ว่าเป็นเรื่องปกติอะ But it's หลวง normal. พ่อก็ตัวแข็งหมดแล้ว Anyone who speak to me นะ is tense. ใช้ได้ It's ไปทำเอง normal. ไป Keep เบอร์ practicing. 2 Number 2. เบอร์ 2 Number 2. เดินออกกำลังกาย I walk เดินจงกรม for นั่ง exercise. ฟัง I ธรรม walk ภาว meditation. นา I รู้ sit and วันละ listen 3 ชั่ to วโมง Dhamma เห็น 3 การไหว hours per ที่ day. กลางอก I see พอ the รู้ว่า movement ได้ in ส่ง my กันบ้าน chest. เกิดขึ้น Once I ในขณะ submitted ป the ฏิบัติ homework, สังเกต I ตอนตื่นนอน ตอน see เช้า the เห็นจิต fixated ไหลลง mind. ไปกลางอก I see the มี mind เกิด in บ้า the ง ไม่ chest. ทันบ้าง I see it sometimes ไม่เป็นกลางกับสภาวะนี้ not ขอกลับ being บ้านไปปฏิบัติต่อครับ equanimous แหละ to the นะ states. ฝึ Just กไป keep เรื่อยๆ วัน practicing. หลังมันก็เป็นกลางเองแหละ In the future, it ส will ติมันจะ become เริ่มเคลื่อนไหว equanimous. ความเคลื่อน The ไหว mind will เรื่ be อย ๆ เรื่อย faster. You will see ๆ ถ้าเราเห็นอะไร changes ที่เป็นกลาง faster. ก็ใช้ได้ If you have a ดี see แล้ว with a รู้สึก neutral ว่า mind, ภาว then นา it's ดี okay. นะ Good, you made a lot of เบอร์ progress. 3 Number 3. เบอร์ Number 3 เห็น 3. วงจรปฏิจจสมุปบาท I see รู้ the ว่าจะ dependent ไปข้างหน้าเมื่อ origination, ไม่มีตัวตน suffering ควา move มยึด away มั่น when น้อย there's ล no งใน sense ทุก of สิ่ง self. เมื่อส Struggle ติ is เกิด less. กิเลสก็ดับ Mindfulness ไปตามหน้า arise. เรียนรู้ Defilement กิเลสที่เป็นชื่อ disappear. ภายใน I เหตุ study ที่ the เกิดแห่ง defilements สรรพ in สัตว์ my heart, ควรปฏิบัติ the อย่างไรต่อให้พัฒ cause นา of ครับ birth. Please advise
advise me
ตัวตนยังมีอยู่นะ there's still a sense of self. เวลา Please keep บางครั้ observing. งเราภาวนาแล้วตัวตนเรา Sometimes หายเพราะจริงๆแล้วตัว when ตนไม่ได้เกิดตลอดเวลา when you see no sense สั of กแต่ว่า self ทิฏฐิมันมี because เป็นคราว sense of ๆมันไม่ self มี doesn't ตลอดเวลา arise all the time. งั้นเราภาวนาไปอีกนะที่ทำอ So ยู่ก็ keep ดี practicing. แต่ It's ให้ good. ปัญญา You are ตาม making จิตมันดูไปนิด progress, นึง but don't let ทำความ wisdom สงบสลับกัน exceed เป็น the ระยะ mind, ๆเก่ง the มาก practice. ตรงเนี้ยโมหะแทรกนิดนึงละ Now that's delusion. จิตมันซึมลงไปนิดนึง The mind is ถอย sinking. จิตออกมาสิ Come out. รู้สึกไหมมันมีติดซึมอยู่นิดนึง Can you see that it's stuck to this sinking? เมื่อเวลาที่เราจะเข้าสมาธินะ When you อย่า want ทิ้ to งสมาธิ enter meditation, don't let เรา go มุ่ of งไปที่สงบ mindfulness. โดยไม่สนใจ When ส you ติ want calmness เราจะแทรก without mindfulness, there's ถอย delusion. ออกจากสมาธิ And when you แทร come ก out มาด้วย from that meditation, ความ there รู้สึ will ก be มันจะไม่เต็มร้อย delusion. You will not การ feel, ภาวนา you will not โดย have รวมก็ดี mindfulness, นะ เป็น but your ผู้รู้ practice ได้ไม่ overall เต็มร้อย is good. ทำอีก As a ทำ lay ไป person, แล้วมัน please จะดี keep ขึ้นอีกนะ practicing. วันนี้ตรวจการบ้านไม่ยาก เก่งหลายคน เบอร์ 4 Number 4. เบอร์สี่ Number น้อยล 4. ง หลง I ไหล fixate less. คอยกลับมารู้สึกตัว My mind มีลม wander. หายใจเป็นเครื่องอยู่ เห็นเผลอ เห็น I เผลอ see the บ่อย breath. ขึ้น ทำในรูปแบบทุกวัน แป๊บหนึ่ง I เบอ do ร์ 3 formal ตรงเนี้ย practice. เห็นตัว Number ตน 3. Can you see your sense of self here? ลืมไปแล้ว มันดับไปแล้วนะนึกออกไหม Can you เว see ลาตอนที่เข้าไปตะเกีย when you มัน try to มี enter ตัว just ตน now? ซ่อนอยู่ There's a sense of self. ค่อยทำไปนะเดี๋ยวมันก็ Keep คลาย practicing. มันเริ่มเห็นร่องรอยของมันแล้ว เอาเบอร์ 4 เอาใหม่ เบอร์ 3 เอาใหม่เนี่ยเบอร์ Number 3. เบอร์ Number 4 4. เบอร์สี่ Number นิ่ง 4. น้อยลง I หลง fixate ง่าย less, ขึ้น คอย more กลับมา wandering. รู้สึกตัว I try มี to ล be มหาย aware ใจ of เป็น the เครื่องอยู่ body, เห็น have เผลอ breath เห็ as นตัว the เองได้บ่อยขึ้น object. I see ทำในรูปแบบทุกวัน fixation. มีศรัทธาต่อครูบาอาจารย์ I have คิด faith. ภาวนาไม่เป็น คิดว่ารู้ตลอด I แบ่ง cannot แยกคิดกับรู้ do ไม่เป็น practice. I cannot มื separate อ between มีมานะ thinking and ที่หลง knowing. I พยายาม have อ่านใจตัวเอง ego. ร่างกายหยุดนิ่ง ร่าง I กาย try เคลื่อนไหว to ได้มาก read ขึ้ the น mind and อยากให้หลวง body. ปู่เมตตาแนะ Please นำค่ะ advise ที่ me. ทำอยู่อะดีนะ Your practice แต่ is จิตใจเราก็ good เจริญขึ้นมาเยอะ and เลย you are making progress. อยู่กับปัจจุบันไปเรื่อย Be ๆ in the present. ทำอย่างที่ทำนี่แหละ Do ค่อยๆ as รู้ you เปลี่ย do นไป and be present. มันไม่ได้ปุ๊บปั๊บตามใจชอบ You don't get เรียนรู้ตัวเอง automatically. You need to บ่อย study ๆ yourself เรียนรู้ตัวเอง frequently. การภาว Keep นาไม่ใช่อะไร เป็น studying. การเรียนรู้ทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นหน้าที่ Practicing ชาว is พุทธหน้าที่เรียนรู้นะ nothing more than just เป็น to หน้าที่ study. ศิกขา หน้าที่เรียนรู้ Sikha is to study. เรียนรู้ให้ถึงจิตถึงใจได้ Study ตั้งสมา until ธิ เรียน you รู้จนเห็นความจริงของกายกับใจ understand the body and mind. ไปทำอีกนะ Go ทำอีก practice สู้ไป more. สู้ Don't give up. Fight. เบอร์ 5 Number 5. เบอร์ห้า Number ปฏิ 5. บัติโดยการเดินจงกรม วัน I ละประมา practice ณ by 1 ชั่วโม walking ง meditation ระห 1  ว่าง hour วัน per รู้ลม day. หายใจ During the ขยั day, บข I ยับ see ร่างกาย myself เช่น while ต body อนเดินไป movement, เข้าห้องน้ such as ำ when เดิน I ไป walk เข้า to ห้อง the น้ำ toilet or ปัจ walk จุ to บั the น รู้สึ canteen. กตัวระหว่าง During วั the น day, ยิ่ I งขึ้น see ทุก myself เดือน during the เริ่ day. มทุกข์แต่ I สิ่ง suffer, ที่ but ทำให้ I ทุกข์กว่าเดิม more neutral ไม่ to ทราบ my ว่า ถูก suffering. ทางไหมครับ Am I on the right ได้ path? ทำอีก Good. You're on the right path. ค่อย Keep พัฒนา doing. ดีแล้วล่ะทำถูกแล้ว ดี Keep ขึ้นเยอะเลย practicing. You're much โอ้ better than before. Number 6. โอ้ยังเพ่งอยู่นะ You're still fixating. เบอร์ 6 Number ปฏิบั 6. ติในรูปแบบ I ด้วย try การ to ส do วดมนต์ formal ไห practice ว้ by พระรัตนต chanting รัย มี and สติ paying ระลึ homage ก to ถึ the งปัญญา Buddha, รู้กาย Dhamma, รู้ใจ Sangha. ระลึกเห็น Try เว to ท have นา ที่เวท mindfulness, นา being แทรก aware ให้ of the ดูบ้าง sensation. ระลึกเห็นกิเล I ส ที่ see กิเลสแสด the งให้ดูบ้าง defilements พิจารณาไปตาม arising. ป I กติ contemplate มี things การ as เปลี่ยน they แปลงอย่าง are. ยิ่ง ของส I ภาวะ see ใน the การปฏิ changes บัติธรรม in ข้อนี้ the ก็แนะนำการ practice. ปฏิบัติเพิ่มเติม
please ที่ advise มีก็ me. ทำถูกแล้วล่ะ Keep practicing. You are เวลา on จะมาส่ง the งาน right เอง path. But when you come to ใจ submit ของ homework, ที่ you เรา are ทำได้ดี tense. โอเคแล้ว Normally, you are not like แต่ this. ตอน It's นี้ไม่ okay. ทำ But what you do here now is not good. แกล้งทำ You อย่าไป are บังคับจิตไปแต่งจิต decorating the mind. อย่าไปแต่งมัน รู้ Don't มัน do อย่าง it. ที่มันเป็น Just ได้ be ก็ aware of คิด it ได้ as it is. เบอร์ 7 Number เบอร์ 7 ต้อง 7. เข้มแข็งนะ อย่าท้อ Number ถอย 7. เบอร์ Be 7 strong. ปฏิบัติใน No. รูปแบบ I 1-3 practice ชั่วโมงมาตลอด 1 to 6 3 เดือน hours per day for เป็น 6 คนโท months. สะจริต I am มี prone มา to นะ anger. ตา I แต่ have เริ่มมีจิต ego. ตั้งมั่นเป็นขณะ I slowly have รู้ the สึกจิต stable ที่ไหล knowing ไป mind. รู้ I จัก see กิ the เลสตัว mind เองมาก flowing. ขึ้น I know อ the ย่าหลงโล defilements ภ more. มีติดเพ่ง I ติด still อยาก มี see ฉันทะ deluded มาก in the ขึ้น world. แต่ยังรู้ไม่ทันความอยากปฏิบัติ ความอยากดี I still เริ่ม don't. เห็นจิตเสื่อมได้ในบางช่วง ขอคำแนะนำเพิ่มเติมค่ะ ทำได้ดีนะ You ทำถู are กแล้ว doing well, มีแต่ doing ทำให้ right. พอเท่านั้นนะ You just ไป need to เรื่ do อย more. Keep practicing. ๆ ดีนะที่ฝึก Good. What you do. ใช้ได้ เบอร์ 8 Number 8. เบอร์ 8 Number ทำใน 8. รูปแบบช่วงเช้าวันละ 3 ชั่วโมง ใช้ I การเดิน do จงกรม 8 สลับกับ hour, การนั่งสมาธิ 3 hours in จิต the เริ่มมี morning. กำ Sit ลัง and walk เห็นถึง meditation. ความอยากดี อยากปฏิ More บัติให้ได้ strength in the ควา mind. ม I อยาก see ที่ the ลดน้อย desire ล to ง เหมือน progress. โล I ก have หมุน less ช้า worldly ลง needs. The เริ่ม world เห็นตัวตนอยู่ is เบื้องหลั further ง from me. ความคิด การกระทI ำ see ช่วงนี้มีสติ the เกิด self โดยไม่เจตนา behind มากกว่า actions. แต่ก่อน ไม่ทราบว่าตอนนี้ Mindfulness กำลัง arises ฝึก without อยู่หรือยัง intending คะ as much. ถูก And นะ am I on the ทำ right ได้ path? ดี Yes, you are ทำ doing ให้ละเอี well. ยดไป Keep เห็น doing. ไหมหลวงพ่อบอกแล้ววันนี้ตรวจการบ้านง่าย Today I said it's easier to check เบอร์ 1 homework ถึงเบอร์ 8 from ปฏิ number บัติ 1 ดี to number 8. Keep practicing. แต่เบอร์ 1 ต้องปรับนิด Number นะ 1, you อย่า need ไป to เครีย tweak ด a little. You are still fixating too much. เล็กๆ ไม่ได้แรง Fixating, but not too much. วันนี้เท่านี้นะ Enough for ปฏิบัติ today. ดี 10 a.m.